Ita iha por volta de 362.111 parselas ne'ebé rejistadu iha sistema nasionál ne'ebé sai hanesan programa governu ninian, husi governu ida ba governu seluk, to'o mai iha nonu governu konstitusionál ninian, iha sistema rua, sistema ida ita-nia rain, no mós sistema seluk maka Servisu Nasionál Kadastrais, ne'ebé hahú iha 2014, to'o sira handover ka fó dokumentus ofisiál ida-ne'e ba iha governu, para atu bele halo rekoñesimentu ba iha direitu propriedade ne'e. Perguntas ba iha nonu governu mak ida-ne'e: atu halo saida ba iha rejistu prediál ka servisu kadastrais ne'ebé mak halo tiha ona, liuliu iha 362.111 parsela ne'ebé la iha disputa. Governu tenke mai atu fó solusaun ba ida-ne'e. Ha'u bele hatete de'it ikus liu, foin daudauk ita halo esforsu maka'as hodi halo atribuisaun daudauk simbolikamente iha ita ninia, iha tinan kotuk, iha dia 28 de novembro, ita ninia selebrasaun, komemorasaun loron proklamasaun unilaterál de 28 de novembro nian iha RAEOA. Ita simboliza daudauk buat balu ba iha ne'ebá. Ita iha tinan ida-ne'e, ita mós sei hato'o por volta de 500 parselas ne'ebé ita hakarak halo atribuisaun ba iha titularidade. Iha vertente rua: ida, halo rekoñesimentu ba iha direitu privadu ba sidadaun sira, i por outro lado, ita halo rejistu ba iha aset benda tidak bergerak milik negara ka pemerintah. Entaun ita halo paralelu ba situasaun sira-ne'e. Nonu governu entende katak situasaun rua, levantamentu rejistu no mós polítika dijitalizasaun ba iha rejistu prediál, sai hanesan forma ida para atu bele fó servisu ida efikásia i lalais rapidez ba iha solusaun sira-ne'e para atu bele satisfás nia sidadaun sira liuhusi atribuisaun de titularidade.